ég upplifði að það var alltaf verið að ögra mér sem einstaklingi og sem stjórnanda og sem starfsmanni hvað ég vissi og hvað ég gat gert betur og þau tæki og tól sem verkefnastjórnum býður upp á og svo aðferðafræði til að halda utanum verkefni þegar við hefur marga bolta á lofti það hefur algjörlega hjálpað mér og hjálpað mér mikið í mínu núverandi starfi þannig að það stóðst allar það vendinga sem ég gerði til ásins